Tähelepanu veel kord juunior Händler vanema vanuserühma võistlejatele, et me ootame teid siin suure ringi sissepääsu juures ja meil on puudu võistleja numbritega H13, H17, H18, H21, H23,
Thank you.
nagu näete, siis praegu kohtunik kasutas siin ühte head, ütleme siis nii trikki, et lapsed on tavaliselt hästi tublid oma koeraga. Nad on oma koerale kõik korralikult selgeks õpetanud ja enamasti tuleb siin ringis kõik suurepäraselt välja, aga tõeliselt häid handleri omadusi näitab see, kuidas te võõra koeraga hakkama saate. Ja sellepärast on junior handler võistlusel täiesti lubatud see, et lapsed, siis võistlejad vahetavad siin oma kohtuniku palvel koerad ja siis saab juba kohtunik vaadata, et kuidas noor handler saab hakkama tema jaoks siis võõra koeraga. Nii, ja Margel on ilusesti rosetid valmis ja kohe-kohe saame me ka teada, kes meil täna siis mingisugusele kohale täpselt tuleb, kes on. Kõigepealt neljas. Ja neljas koht läheb meile meil võistlejale numbriga H6 Viktoria Pavlenkova. Kolmas koht läheb võistlejale numbriga H1 Ott Christopher Fuchs. Teine koht läks võistlejale numbriga H3 Marta Kanepe ja võitis noorema vanuserühma võistleja numbriga H8. Ja me jätkame siin suures ringis junior handlerite võistlusega. Ning nüüd tulevad teie ette vanema vanuserühma junior handlerid, noored, kellel siis vanust 14-17 aastat ja kohtunik on meil ikka Tiina Konna. Ning palun ringi võistleja number 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Nüüd on kõik noored junior handlerid siin suures ringis.
se marea dolore, cuando se quema el amor, cuando se inmala su vela, cuando se inmala dolore, cuando se inmala dolore, cuando se inmala dolore, cuando se inmala su vela, cuando se inmala dolore. Baila, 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 baila. Yeah.
Tähelepanuks kõikidele tänase päeva tõu parimatele kutsikatele. Meie ringi korraldaja ootab teid ringides 10-12. All best of breed puppies, please go to the rings 10-12. Our ring steward will wait you there. Nii et kõik tõu parimad kutsikad, palun siirduge ringidesse 10-12. Meie ringikorraldaja ootab teid seal ja paneb teid täpselt õigesse järjekorda nii nagu vaja. All best of breed puppies, please go to the rings 10-12. Meie kohtunik on valinud jätkama seekord natukene rohkem võistlejaid kui 4 auhinnalist kohta. Järelikult tahab ta veel mitmeid asju järgi kontrollida, et olla kindel, kuidas ta täpselt oma otsuse langetab. Välja on valitud ehk siis võistlemist jätkavad numbrid 15, 17, 18, 21, 22, 25 ja 28. Tähelepanuks kõikidele tõu parimatele juunioritele. Teie kogunemisala on ringides 1-3. All best of breed juniors, your collecting area is where at the morning we had rings 1-3. Nii et kõik tõu parimad juuniorid, siirduge palun ringidesse 1-3. Ja ringikorraldaja järjestab teid seal FCI rühmade järgi. All best of breed juniors, please go to the rings 1-3 and our ring steward will collect you there by FCI groups.
nii veel kord tähelepanuks, et kõiki tõu parimaid kutsikaid oodatakse ringidesse 10-12 ja kõiki tõu parimaid juunioreid ringidesse 1-3. All best of breed puppies, please go to the rings 10-12 and best of breed juniors, please go to the rings 1-3. Ja kohtunik tänab võistlejad number 15. Ning võistlejad number 25. Ja ka võistlejad number 22. Ja kohe-kohe saame ka teada nende nelja noore händleri tulemuse täna siin Tallinna võitja näitusel. Neljas koht täna võistlejale numbriga 17 Annabel Leedu. Kolmas koht võistleja numbriga 28 Aleksei Smetanin. Teise koha sai täna võistleja numbriga 18 Iiris Luik ning vanema vanuserühma võidab võistleja numbriga H21. Ning nüüd on juunior händler võistlustel jäänud teha veel viimane otsustav võistlus. Siin on meil kaks võistlejat ja meie kohtunik ikka proua Tiina Korna, kes valib kohe varsti välja tänase päeva parima juunior händleri. Ja ma palun ringi kõigepealt noorema vanuserühma võitja, võistleja numbriga H8. Ja palun vanema vanuserühma võitja võistleja numbriga H21. Ja täna on tulemused siis järgmised. Päeva parim juunior händler, noorema vanuserühma võitja Sirli Pütsepp.
Eestist ja teise koha saab vanema vanuserühma võistleja numbriga 21 Jenny Bulli Soomest.